Aallakaatitarpagut atuffassissutit nangeqattaartut pisummik angalanersuaq immikkoortut arfineq-aappaat arfineq-pingajuallu. Atuffassissaaq Hans Holm. Annilaarnerput suli qaangiutinngitsoq sakkutuut assavut kalunnernik tigumminnittut assannut qajannaarutinik kalunnernut parnaarusersorpaat. Kalunnerit ima nillertigaat attorlugit soorlumi uunartut. Kalunnernut parnaaruserneqareeratta sakkutuut naalagaat lastbiilinik ingerlatitsisup sanianut ingippoq. Sakkutuullu ilaat lastbiilip lastianut issuarlutik aallarnissamut piareerpugut, kisiannili arlaannarpulluunniit manna tikillugu sunnguamilluunniit nillinngilaq. Taava lastbiili arriitsorsuarmik siumut aallarpoq, uagullu pulateriaarsorujussuartut sangujoraarluni ingerlasutut kingornani malinnaalerpugut. Allatut ajornartumik lastbiilip sukkassusia najoqqutaralugu ingerlasariaqarpugut, kalunnerillu sukakkaangata pinngitsaalisatut siumut arpariapiloortariaqartarpugut. Lastbiili siulleq aputip qingartaraanut allanit portunerusumut aporluni kigaallakkaangat tamarsuatta aporaattutut unipiloortariaqartarpugut, aallaqqittorlu aatsaat ingerlaqqilertarluta. Unnuaq taanna decembarimi sapaatip akunnerisi pingajuanni taarsuarmi nalunaaquttap akunnerini 12-ni taamatut ingerlavugut. Lastbiilit siulersortaata qullini ikumatippai, sinnerisali naamik. Isigisaqanngajalluta unnuami tornaarsivittut taartigisumi kalunnernut aalajangersimalluta issip kiinnamut kapinaannartup ataani sumut ingerlanerluta nalulluinnarlugu aammalu naammattumik nukissaqassanerluta annilaangagalugu taama ingerlajuarpugut. Ingerlassisutta aqqutertik nalornisigunanngeqaat, uagullu qularinngivipparput taama unnuami taarsuarmi issersuullu ataani ingerlajuarnerput pissuteqartoq ingerlassisutta taarnera iluatsillugu inunnut nalinginnaasunut takuneqaqqunata inoqarfiit qimallugit ingerlanniarsarigaatigut. Unnuap taassuma kingornatigut ulluunerani ingerlasarpugut, kisianni aqqusinertigut inunnit nalinginnaq ingerlavigineqartarsimanngitsutigut, tassami ataasiarlutaluunniit inunnik allanik naapitaqanngilagut. Unnuaq tamaat ingerlareerluta qaammarnissaa nalunaaquttap akunnerata affaani sioqqullugu qattorngit marluk akornanni qoorortami orpinnik naaffigineqarluarsimasumi unippugut. Issimit qerattarsimasutut ippugut qasoqaluta kaaqalutalu. Uanga angutit taakku hunnorujut kalunnernut aalajangersimaqatikka nunanit assigiinngitsorpaalussuarnit pisuupput, ukiumikkullu assigiinngisitaaqalutik. Inuusuttunit 17-inik ukiulinniit utoqqarnut 60-it angullugit ukiulinnut. Tassalu tamakku utoqqaat unnuaq siulleq naaginnartoq qasusimanermit qiamisaartuinnaapput, aammattaaq inuussutissarsiutigisimasatsigut assigiinngeqaagut. Ilagut atuakkatigut ilinniarluarsimasut, inatsisinik ilinniartuut assigisaallu russinit tigusaasimanngitsiugunik eqqissillutik utoqqalinermik ulluini qasuersaartussaagaluit. Inuunermut ilungersornartumut maanna atulikkaminnut piginnaanngorsarsimanngivipput, uagullu inuusunnerusugut maanna kingusinnerusukkullu sapinngisatsinnik ikiorniartarpagut. Uninnganerput taanna siulleq akunnernik marlussuinnarnik sivisussuseqarpoq. Tassa igaffiup angallattakkap ingerlaqataasup kaffiliaminik qalatsinissaata tungaannaannut. Kaffi kissartoq sakkutuunit paarsisutsinnit agguaanneqartoq iluaallannaqaaq uummaallatsissorlutalu. Amaqqutut nererusuttutut iffiassavut saassuppagut, kisianni uninnganitsinni kalunnernut parnaarusimajuarpugut, kinguninngualu maannakkut ullup qaamanerani ingerlaarnerput nangipparput. Sakkutuut paarsisut arfinillit illugiiffigaluta malinnaajuartut nalunaaquttap akunnerisa marluk missaasa qaangiunneri tamaasa allanik taarserneqartarput. Sakkutuut arfinillit taarserneqartussat lastbiilip usisarfiata tunuatungaanut arpapallattarput. Allallu arfinillit lastbiilimiit pissittaraat siulliillu taarserlugit kinguarsaasoraarni ingerlaaqatigiinneq ingerlajuarpoq. Tigusat qasunermik uppeqqajaalluta malinnaajuartariaqartarpugut. Qattornit tikikkaangatsigik anori nilleqisoq timitsinnut kaportutut misinnartarpoq anersaapiluttullusooq siutitta killingini siorsulluni. Aputikkut tummaarineqarsimanermit quatsersimasukkut quaattarpugut assatsigut qinngatsigut siutitsigullu qerussorluta. Toqup ingerlaqatigaatigut. Arlaannik kingusinnerusumi nilliarpaluttoqaleraangat ingerlaaqatigiitsigut tunioraatipallattaraaq naalagaanersarlu lastbiilimi siullermiittoq kalerrinneqarluni. Ingerlaaqatigiit tamarmik uninnissaminnik naalakkerneqartaraat. Tigusakulunnguaq nunami naalliuutiminik qimatsisoq kalunnernut parnaarusimanerminit peerneqararaaq qimuttuitsunillu ingerlaarallarnitsitulli atisaajarneqartaraaq apummillu matupajuinnarlugu timaa qimanneqarluni. Uanga kalunnernut aalajangersimaqatima akornanni sapilerlutik toqusut naatsorsuutigissagaanni tigusat 10-15 procentii ingerlaarnitta nalaani toqupput. Aalajangeruminaatsorujussuuvoq aqqusinniakkut ingerlanersugut, tassa suna tamarmi apummit qallersimagami. Akuttuallaanngitsunik qisuit napasut Nuummikkut ivigarsuit kanaartaannik arnaqquassaat sanigutaasut isikkulinnik nalunaaqutsersimasut saneqquttarpagut. Miilerpassuit ingerlajuarpugut, qummukajaatigut, qooqqutigut orpippassuarni iluneqarsimasutigut, kuutsigut tatsitigullu sikusimasutigut. Ilaanni aput ima issutigisarpoq lastbiilit unittuuittarlutik. Taamaaligaangat sakkutuut paarsisavut ikioqatigiillutik lastbiilinik ajattaasarput apusinertat qaangerniarlugit. Uagut tigusat uninngavissamut tullermut apuukkasuarnissamik taamaallaat kissaateqartugut kalunnerit aalajangersimaffigut akornutigiunnaartutut illugit sapinngisannguatsinnik ajattaaqataasarpugut. Ilatta ikittunnguit kisimik paasinngilaat avannamorluinnangajak ingerlagatta Irkutskip nunataa napillugu Jakutskip tungaanut. Tasersuup Baikalsøp kimmut sinaa atuakannerlugu avannamut ingerlagunarpugut. Ingerlavissarput 600 kilometer missiliorlugit isorartutigaaq. Allorniusat sanimukartut 50-ianniit 60-iat immaqaluunniimmi taanna qaangerlugu qaasuitsup killingata tungaa ornipparput. Sibiriallumi ukiua avannarpariartornerput ilutigalugu malunnarsiartuinnarpoq. Ulloq aappaanni ulloq naajusavillugu ingerlajuarpugut. Siusinnerusukkut uninnissarput kissaatigigaluaqaarput. Ingerlaarnermili siulersortaasoq naalakkerneqarsimagunarpoq aatsaat ungasinnerusumi unnuiffissarsinissaminut. Sovjetunionip illuatungaaniit illuatungaanut akeqanngitsumik sulisussaqarnissaq siunertaralugu taama ajornartorsiornartigisumik inuit taama amerlatigisut ingerlatissagaanni soorunami aamma inunnut taamaattoqarnissaannik piareersaasiorsimasunut pingaassaaq inuit atorfissaqartitat amerlanersaat ajoquserneqaratik sulisinnaalluarlutillu ornikkaminnut apuunnissaat. Maanna illoqarfiup Irkutskip eqqaani inoqarfiusup avataanut pisimaleratta uninniariarluta erniinnaq kalunnernut aalajangersimanitsinnit piiarneqarpugut, orpikkanillu katersuilluta ikumatitsinissatsinnik akuerineqarluta. Tamatuma kingornatigut siullerpaallugu apummik ikumatitatta avataasigut ungaluusaliorpugut, sapinngisatsinnik ikumatitatta kissarneri iluaqutiginiaraluarlugit. Ullormut kaffisugassatta aappaa agguaanneqarpoq. Ilattalu isumatusaarlutik ullaakkut iffiartugassamik ilaanni toqqorsisimasut kaffimut kissartumut akuliullugu pikkusuutigivissorpaat. Igaffik qisunnik ikummatilik ingerlaarnitsinni malinnaajuartoq iffiassatsinnik ullut tamaasa ullaakkut agguaanneqartartumik iffiortuartoq manna tikillugu qujaniarlunga eqqarsaatigisarpara. Ullaakkut iffiaminermik ulloq tamaat angalanissatsinnit taquassatuatsinnik agguarneqartarpugut, kiisalu ullormut marloriarluta kissartumik kaffisortinneqartarluta. Igaffinnguarput ataasiaannavilluni suliassaminit naammassinninngitsoorpoq. Tassa taamani akunnerpassuarni persorsuup ataani assumukaallaratta. Kaffisugassaraluatsinnut taarsiullugu pissarsiaraarput iffiaq Iutsaap sukkuanut misutaq ajornartuulernermi atuassatut naatsorsuussaq. Taanna mamarlunilu iluaallannaqaaq inuussutissartaqarluarlunilu. Nerisassat tamatsinnut pingaaruteqarluinnarput pinngitsoorumaneqassanatillu. Ilaannikkut angalanersuatsinni tassani pisimasut, tassa Polenimi illoqarfimmit Pinskimiit Sibiriap avannarpasissuanut eqqaamaniarneri ajornakusoortittarpakka, kisianni nerisassanut tunngasut uanni puigugassaanngillat. Nerisassaminnguami sumilluunniit pissarsineq tamatsinni qujanartaqaaq piuminartaqalunilu. Nerisassamik pissarsinissaq takorloortuartarparput, nerisassarlu suugaluartoq diamantiuteqartuugutta diamantinik assagut ulikkaarlugit akilerumasinnaagaluarlugu, taamaaliorneq immaqa allaat niuernertut iluatsitsiviusutut takorloorlugu. Nerisassarmi suugaluartorluunniit uagutsinni sutut akisunerpaatut takorloorneqarpoq. Angalanersuatsinni pingasoriarluta anorersuarmit persortalimmit nalaanneqartarpugut. Siulleq taanna ilaminit allanit tamani ajorneruvoq. Tamanna pivoq kalunnernut aalajangiaalluta angalanitta sapaatip akunnerata siulliup naalernerani. Ajornerpaaneranut pissutaavoq arlaannattaluunniit siusinnerusukkut anori nillernermit amermut kaportutut ittoq sunnguamilluunniit oqqiffissaqarani kalunnernullu aalajangersimalluni misigisimanngimmagit. Qaammarnerata kinguninnguatigut ingerlaqqileratta qilak nuiarsuarnit taartissimavoq. Nalunaaqutap akunneri marluk missiliorlugit ingerlareersuullu anorersuaq persorsuani peqatigalugu tikiuppoq. Ingerlaaqatigiit ingerlanerat arriilliartuinnarpoq, naggataatigullu persumit uisaneq sapingajalluta paarnguusaannarluta ingerlalerpugut. Umiut nutsagullu ullorpassuarni attorneqarsimanngitsut tallissimaqisullu sermimit kusukkersiterput. Assumorluinnaq ingerlavugut. Persorsuarmillu lastbiili siunitsinniittoq isisinnaanngajapparput. Lastbiilillu ingerlasinnaammata eqqarsaatikkut tupiusuppunga. Aatsaat ualikkut nalunaaquttap marluk missigileraa oqquiffigisinnaasumik nassaarpugut. Taamanikkut aatsaat russit sakkutuuisa atortagaat Nasaasaq russisut taaneqartartoq Baslyk takornarpara. Nasaasaq taanna qatigattuup amianit issusuumit sanaajuvoq, meqqui atasut tuillu matuillugit uliguaasanngorsinnaasoq. Nasaasaq taanna aatsaat immikkut peqquneqarnikkut atorneqartarpoq. Ulloq tamaat unnunnera ilanngullugu taamatut anorersuartuarpoq. Taamaanneranilu ikumatitamik ikitsinissaq ajornarluinnarpoq. Ullaanngulersoq kiisami anorersuaq atorsarpoq. Kisianni tigusat paarsisullu tamatta tamatuma nalaani nikallorluinnarsimavugut. Apummit inuusaliatut uummartutut isikkoqarnerugunarpugut avataanit isigineqaraluarutta. Pissangalluta igaffitta tungaanut isigivugut pakatsinngilagullumi. Kaffimik kissartumik tuniorneqarpugut kinguninngualu aamma iffiamik. Tamatta assigiimmik naalliuuteqaraluarluta immitsinnut qanillivinnissatsinnut ikinngutigilernissamullu naammattumik periarfissaqanngilagut. Tamatta imminut ikiorniarluta inuuinnarniarluta naammattumik ilungersuuteqarpugut. Ataasituarlu annerusumik ilisarisimalissallugu periarfissaqarfigisimavara. Taanna kalunnerni sanilerisatta aalajangersimaffianit nalinni inissisimavoq. Angutaavoq inuusuttoq, nerinnartumik timilik, niui silittut nukittugunartut, nukittugunartunik silittunik talilik. Ullut arlalialugit qaangiussimapput arlaannarpulluunniit oqaaseqarani. Immitsinnut isigisarpugut, soorlu immitsinnut paasiniarluta. Isikkuagut ilakkuminartippara, malugisinnaasoralugulu aamma taassuma taamatut isigigaanga. Immitsinnut oqarfigeqqaarpugut angutit ingerlaqatitta ilaat siulinnguatsinni sapilerluni anernigertoq kalunnernut aalajangersimanerminik peerneqarmat. Uanga taamatut toqunianngilanga, eqqissisimalluni oqarpoq. Aamma uanga naamik, akivara. Pinngitsoorata ornikkatsinnut apuutissaagut, isumaqatigiippugut. Oqaluttuuppaanga Krejcinimik ateqarluni. Lubliniminngaanneerluni. Qimuttuitsut unittarfianni forstarneriusimavoq. Forstarner taaguutigissallugu immaqa pingaarpallaaraluarpoq. Tassami kisimiivissimammat allanik suleqateqarani. Allaffimmi suliassat nakkutigiitigalugit suliassat suugaluartut qimuttuitsut unittarfianni suliassanngortartut tamaasa nammineq kisimi suliarisarsimavai. Taamatut inuunini nuannarilluarsimavaa naak suliat assassuassat nuannarinerugaluarlugit. Taava russit tikiussimapput Krejcininilu sumik pissutaasumik erseqqinnerusumik nalunaarfigillannguarnagu traktorinut iluarsaasarfiit ilaannut russit namminneq pilersissimasaminnut nuutsissimallugu. Krejcinin inunnguutsiminit ukrainemiuusimagaluarpoq. Sorsunnersuulli siulliup kinguninngua Ruslandip Polenillu killeqarfii allanngormata Polenimut ilaalersimallutik kingusinnerusukkullu Polenimi innuttaasutut akuerineqarsimalluni. Traktorinik iluarsaasarfimmi sulinini iluariinnalersimavaa sungiulluarsimallugulu. Taavali ajunaarneq nalliuppoq. Ullut ilaanni traktorit iluarsaasarfimmut tikiunneqartut ima ajortunngorsimatigaat saviminikujunut igitassanut naleqqunnerulerlutik. Taamaakkaluartoq russit piumasaraat traktorit atoqqissinnaanngorlugit iluarsarneqassasut. Krejcinin tamaviannguat sapaatip akunnera naammatsillugu traktori atorsinnaaleqqitsinniarlugu sulivoq ingerlapalaarsinnaalersillugulumi. Taava traktori nunaateqarfimmut russit piginnittorigaluannit arsaarinnissutigisimagaasa ilaannut utertinneqarpoq. Kinguningaatsianngua mekaniker Krejcinin suliffimmi pisortap allaffianut qaaqquneqarpoq, oqaatsinillu saamanngitsunik ilisimatinneqarluni traktori taanna atulaaginnarluni aseroqqissimasoq. Krejcinin taama pineqarami nipaaginnarsimanngilaq oqarsimallunilu saviminikoq igitassaq traktorinngortinniarlugu kimulluunniit piuminaatsorujussuusoq, taamaammallu traktori aseroqqissimassaguni tupinnanngitsoq. Taava mekaniker Krejcinin parnaarunneqarpoq piaaralunilu aserorterisimasutut unnerluutigineqarluni. Ilanngullugulu allanik pinerluuteqarsimanerarneqarluni. Tassagooq Polenimiut qimuttuitsuini atorfeqarsimagami pinngitsoorani russinut akornusersuutinik iliuuseqarsimassaaq. Pinerluuteqarsimasutut apersorneqaleqqaarami Krejcinin ilungersorluni pisimasuui tunngavigalugit nassuiaaniarsimagaluarpoq tusaajumaneqanngivillunili. Tamatumalu kingorna allatut saperami apersorneqarnermini akiumajunnaaginnarsimalluni. Sumummi iluaqutaava inuupiluit apersortuartut akioraluaraanni akissutit upperineqarsinnaanngippata. Qanorsuaq unatarneqarlunilu anniartinneqaraluarami nillinngilluinnarsimavoq, nassuertissinnaannginnamikkulu taamaatiinnarsimapput eqqartuussivimmullu sassartillugu. Ilimagisaminit saamanerusumik pineqarsimavoq ukiuni qulini sulerutitsitassatut eqqartuunneqarami. Eqqartuussut imminut tusarliunneqarmat Christinine tupaallannermik oqaaseqaqqikkumanani aalajangernini puiguissimavaa, misigilersimavorlu tassa oqareerluni: Arraa, ukiut quliinnaat. Sooq? Unnerluussisoq nulumiut kapineqartutut issiavimminit nikuipallassimavoq Christininilu suangatiinnavik oqarfigisimallugu: Arraa, sunaaffa oqaqaraluarpit? Tamatuma kingorna Christinine oqaqqissimanngilaq. Aatsaalli ilisarisimaleraminga oqqani ammaqqissimallugu. Ilisimareerneq ajornartaqaaq, kinapajussuunersoq oqaluullugu oqarpoq. Uangalumi tamatumuunakkut ilumoornaartariaqarpara. Ingerlanitta sinnerani immitsinnut qanilliartuinnartutut ippugut, uangalu Christinine tatiginarluinnartutut naatsorsuutilerpara. Sapaatip akunneri marluk missiliorlugit suli taama ilungersunartumik ingerlareersugut arlatta qanoq ililluni pinerpoq paasisimavaa decembarip ulluisa 24-erigaat. Immaqa sakkutuut nakkutilliisut arlaanni tamanna paasisimavaa. Nalunaarut ikuallannertut sukkatigaluni akunnitsinni siuaruariataarpoq. Ullumi juulliaraq. Angutit akunnerminni imminnut isussualuupput. Christinine, oqarfigaara. Ullumi juulliaraq. Juulliaraq. Qarluminit issimit issutsissimasunit nipikitsumik oqaasera uterpaa. Nipisallaatsoq nangaarpaluttorlu tunutsinnit tusaalerpara. Nipi nipittoraluttuinnartoq, imi nipittortigaluni Sibiriap qaasuitsuani issersuup ataani anorip siorsunnera pitarlugu tusajuanerunnaarluni. Annilaangatigigaluarpara sakkutuunit paarsisunit nipangeqqusilluni peqqusisoqassasoq, kisianni taama pisoqanngilaq. Kiisa tigusat tamarmik tussialerput. Inuit 5000-it artornartorsiungaarnertik aanngartinniaraluarlugulusooq meeraq biilliimmi inunngorsimasoq nersorinnissutigalugu tussiarput tussiutigalugu juullimi qiimasuttut. Christinine uangalu Polenimiutut taallalerlugu atorparput, allalli Polenimiutut pisinnaanngitsut namminneq oqaatsitik atorlugit tussiaqataapput. Tussiutip taassuma silarsuarmi kristumiooqarfiusuni tamarmi ilisimaneqartup atorneqareernerata kingornagut Polenimioqatima ilaasa tussiut Polenimiut tussiutaat Jiisup sinnassaataa Polenimi meeqqat juullimi tussiutigisartagaat appippaat. Uangali ilunngulermit nipangiinnarpunga. Erinara anissinnaannginnakku allallu manittornermit tussiut qiteqqutiinnarlugu tussiaqqissinnaajunnaarput. Juullisiortarnigut siusinnerusumik pisartut eqqaallugit ilunngulermit uummatigut qaalersutut ipput. Juullip ulluani pisarnitsitut taama ingerlavugut. Ullup ilaa anorersualiutsikkaluarpugut, ualinerusorli qaangerparput. Christinine uangalu ikioqatigiilluta angut siunitsinni ingerlapalaartoq ikiorniarsaraarput. Allaammi ilaatigut kissumiartarlugu. Sakkutuut paarsisut kimigiiserfigigaluarpagut qanorluunniit iliorlutik ikiornialaaqqullugu. Akiinnartarpulli: Aa, anigorumaarpaajaasiit. Unnukkut uniffissarput akunnerup qeqqanik sioqqullugu angutinnguakkuluk taanna anernigerpoq. Sakkutuut ikioqqulluni qinnuteqarnermut tusaajumanngilluinnanngikkaluarput. Paasisarpulli malillugu peqquneqarsimagunarlutik pisariaqarluinnartinnagu ikiuisoqassanngitsoq. Angutit inuusukkunnaartut qimuttuitsuni ilungersunartumik angalaqatigisimasagut maanna aamma ilungersunartumik ingerlaqataapput. Anertikkarlutik ilaannikkullu qasunarmit uppeqqajaallutik ingerlaneq naalliunnaqisoq anigorniarsaraat annertulaartumik ikiorneqarnissaq ilimagisinnaanagu. Ullaat tamaasa aallannginnitsinni oqaaseq una uterneqartuartarpoq: Arlarsi napparsimaleraluarpat nalunaaginnarumaarpusi. Sakkutuunik ikiueqqaarnissamut immikkut sungiusarsimasunik ilaqaraluarpugummi, kisianni tamakkuninnga ikiorneqanngisaannarpugut. Ingerlaartilluta Irkutskip avannaani katersuukkatta russit tigusat inuusukaat arlallit ilanngupput. Erniinnaq pasitsappunga tigusat tamakku uagutsitut politikki pissutigalugu tigusaanngitsut tassaallutilli pinerluuteqarsimanertik pillugu tigusat pillakkatut Sibiriami sulerulutsinneqartussat. Kalunnernut aalajangerlutik ingerlaaqatigiikkuutaannut ataasiakkaanut pingasut sisamakkuutaarlutik agguataarneqarput, tassatuaappullu ilaanneeriarlutik ikiorneqartartut. Imatut pisoqartarpoq: Angutit arlaat qasunarmit uppeqqajaaleraangat ingerlaaqataasut aqqa taagorlugu suaartaatigalugu sakkutuut nakkutilliisut lastbiilini issimasut kalerrinniartarpaat. Tassani ingerlaaqatigiit allassimaffiat saqqummerneqartarpoq pineqartup aqqa takuniarlugu, amerlanerpaatigullu angutinnguakkuluk pineqartoq taamaallaat oqarfigineqartarpoq uniffissap tulliup tungaanut nikorfaniarsuaqqullugu. Taamaaligaangallu ingerlaaqataasut qaninnerusut sapinngisannguartik naapertorlugu angut pineqartoq ikiorniarsuartarpaat. Angutit qasunarmik apummut uppiinnaraangamik ilungersorlutik kalunnernut aalajangersimanerminnit peerneqaqqullutik qinnuteqartaraluarput, naak nalunngikkaluarlugu tamanna qiullutik apummi qerrutiinnarnissaminnik kinguneqartussaasoq. Tamatuma kinguneranik pissarsiarisartagaat tassatuaavoq sakkutuunit isimmittarneqarlutik allatut ajornartumik nikueqqipalaartarnerat. Taamaammat tupigusuutigisimaqaarput tamakku russit inuusuttut tigusat arlaat qasunarmit malinnaasinnaajunnaartoq aasiit aqqa taagorlugu suaartaatigineqarmat tigusat allassimaffianni aqqa takoriarlugu sakkutuut paarsisut ornimmassuk inussiarnerpalungajattumillu nipeqarlutik oqarfigalugu: Arraa uumaa inuusuttoraa, ilumut taama peqqitsigalutit nukittutigalutillu ingerlaqataasinnaanngilatit. Ajunngilarmi lastbiilimut ikillutit nukittorserlutit ingerlaqataalaarniarallaat nukittorneruguit arlaannik ikiualukkumaarpatsigit. Pineqartoq ikiorlugu lastbiilimut ikitinneqarpoq. Aatsaallu akunneri marluk missiliorlugit qaangiummata kalunnernut ingerlaaqatigiit aalajangersimaffiannut aalajangerneqaqqilluni. Immaqa tulluusimaarutigiinnartariaqarsimagaluarnerparput uagut ikiorneqanngikkaluarluta amerlanertigut ingerlaarnermi malinnaasinnaagatta. Kisianni eqqarsaatigalugu ilagut ikiorumaneqannginnerat pissutigalugu annaassimagatsigik angut pineqartoq misigissutsitsigut kamaffigeqaarput. Tamatuma kingornagut angutit tamakku lastbiilini qasuersaartinneqartartut atassuteqarfigimajunnaavippavut. Imami isumanerluffigitigilerpagut allaat isumaqalerluta angutit tamakku kilitsissiatut akunnitsinnut inissinneqarsimasut. Immaqaluunniit inuusuttuuneri sulisinnaalluarnerili pissutigalugit asattuunneqarnerunerput. Taamaakkaluartorli Polenimiut inuusuttuugaluartulluunniit taamatut ikiorneqanngisaannarput. Ullut sapaatip akunnerilu januaari naallugu taamatut ingerlajuarput. Unnukkut uninnissaq, ikumatitat, iffiartugassaq kaffilu suli erinnarsiartuinnarput. Sakkutuut pillammattaasa ilisimatittarpaatigut qujasariaqartugut Siberia qangatut ukiorluttorsuunngimmat. Uagulli taamaattumik misigisaqarsimanngitsugut isumaqarpugut ukiuunera tujorminaqqiffissaqanngitsoq. Aputit qingartaarsui portusiartuinnarput akulikilligaluttuinnarlutillu. Uagullu akulikilligaluttuinnartunik aputit qingartaarsui anigorniarlugit lastbiilinik kaamisaartaasariaqartarpugut, apussuarlu pissutigalugu ingerlaqqissinnaajunnaarnissarput annilaangatigiualerlugu. Paffimmut qajannaarutit saviminertaat nillernermit Paffimma amianut uunartutut ippoq. Kiagunninni timiga isugutattuarmat ulloq unnuarlu qiiajuaannarpunga. Taanna Kristiini imaannaq nukillaartitassaanngitsoq saninni kigaallaamissanani ingerlajuarpoq. Immitsinnut oqaluuppallaanngilagut, kisianni imminut nakussassaqatigiissutut misigisimalluta. Ilaanni ulloq naasarparput immitsinnut oqarfiginngivilluta. Ilaannili Kristiinip tunginnut saariasaartarpoq. Kiinnanilu umeqaqisoq equtivillugu qungujuttarlunga. Uangalu kiinnama amia qiianermik qerattavissimasoq uumilliutivillugu qungujullugu akisarpara. Immikkoortoq 6. Najugassamut apuunneq. Januaarimi sapaatip akunnerini kingulliussaaq 1941 ullut 40 sinnerlugit ingerlareerluta pingajussaanik ingerlanitsinnilu anorersuarsiornitta sakkortunersaralugulu ajornersaat naapipparput. Tamatuma nalaani Irkutskimiit kilometerit 1300 missaanni ingerlareerpugut. Kuussuit marluk aqqutigereersimavagut, tassa siullermik Vitsim, tamatumalu kingornagut kuussuarujussuaq Lena. Tamarmik qerrulluinnarsimapput, Sibiriallu soqanngitsortarsua napillugu aqqusinersuartut isikkoqarlutik. Aqqutitsinni atorsimasagut takorloorlugit upperinerluunniit ajornangajappoq, lastbiilersuit kalittugut avannamut ingerlajuarsimasut ingerlaniarnerminni unitsinneqarsinnaammata. Anorersuup ataani ingerlaqqinniarsaraagut. Persup kiinnamut annernaannavissup ataani sakkutuut tigusallu ikioqatigiillutik lastbiilit ingerlaaqatigiit siullersaat ingerlatinniarlugu aputit qingartararsui nivattuarpaat, inuilli ilungersorsinnaanerata annersaa angullugu sulisoqaraluartoq ajornavippoq. Tassa lastbiilersuaq nikeriarsinnaajunnaavilluni magguppoq. Ingerlaarnitsinni imaassimavoq: Lastbiilit tigusanik kalittut sinnerseraallutik siulersortunngortarlutik. Ingerlavitsinni periarfissaqaleraangat lastbiili siulersorti sanimut illuartarpoq, ilaasalu tamarmik killeqquttarpaat siulersortaagaluartoq kingullerpaanngorluni. Anorersuarmit ingerlaqqissinnaajunnaarnitta nalaani aqqusinersuagunartukkut ingerlavugut. Tassami aqqusernup sinaani napparutaasa kallerup innerata aqqutaasa siassimaffii takusinnaavagut. Leninillu kallerup innerata aqqutai apummit poorluinnarsimapput, aputillu oqimaannerannit najunngarsimaqalutik. Qattornup qaani oqqiffissaqanngivissumi unippugut. Lastbiilillu ingerlatitsisuisa siunissartik isigisinnaajunnaavissimagunarpaat. Sakkutuut pisortatik peqatigalugit nalornerpalullutik katersuupput, qanorlu iliornissartik isumaqatigiissutiginiarunarlugu. Taava sakkutuut ilaat napparutit arlaannut majuarpoq, sunaanersorlu Leninit arlaannut ikkuteriarlugu oqaluussigunarluni. Tamatuma kingorna naalagartik ornippaa paasisaminillu oqaluttuukkunarlugu. Tamatuma nalaani anorersuup persorsuullu ataani maaniinnaq nikorfaannarpugut kalunnernut aalajangersimajuarluta. Sakkutuullu misissuiartortut aallartinneqarput. Nalunaaquttap akunnerata affaa missiliorlugu qaangiuttoq kalunnerit aalajangersimaffigut lastbiilinut aalajangersimanerminnit peerneqarput. Naalakkerpaatigullu ataatsimut aalajangersimaannarluta sanileriiaarluta aputikkut ingerlassasugut. Taamaalilluta lastbiilit aqqutissaat manngersarparput, lastbiilillu kingunitsinnit malerusaalerpaatigut. Aputikkut maagaqisukkut taamatut ingerlaniarneq ilungersornaqaaq, Iluanaarlutali kilometerit marluk sinnerlugit ingerlareerlutalu kiisami nuna orpilik oqquiffigisinnaasarput tikipparput. Ajornartorsioraluaqaluta orpiit avalequtaannik katersuivugut ikumatitallu ikissinnaalerlugit. Anorleraluaqisoq unnuaq tamaat ikumatitat ikumatittuarpagut, tassatuaavormi inuunerput annaanniarlugu periarfissarput. Soorlumi anorersuup tamatta pisariniarsarigaatigut. Uunnasimaniaraluarluta ikumatitat eqqaanni immitsinnut tatitiserluta katersuussimavugut. Tigusat ilaat ingerlaarnersuatta aallaqqaataanili taamaaliornissaminnut mianersoqquneqareersimagaluarlutik assatik issimik qerrutaasavissimasut innermut qulangiullugit uunnassaarpaat ima kinguneqartumik niaqunngutitsinermik nilliallutik kaaviinnalerlutik. Uagut ittannerusugut inneq qanillivallaarnagu uunnassimaarniarpugut. Akuttunngitsunik inneq saattarlugu tunuttarlugulu saarput tunorpullu assigiikannermik uunnassimaartinniarlugu. Arlaannarpulluunniit sinilernissaminut periarfissarsinneqanngilaq. Ilagut innermut ikumatitamut qaninnerusut aanngaaniarsaraleraluaraangata erniinnarluinnaq issuttuullugit itersarneqartarput. Tamattami nalunnginnatsigu arlaannarpulluunniit sinilersooraluaruni nallavimminit nikueqqinnavianngitsoq. Ulloq unnuarlu naavillugit taama ingerlajuareerluta kiisami anorersuaq qatsorpoq. Lastbiililli tamarmik apussuarmik matulluinnarsimapput. Ikumatitat igaffittalu sila qanoq ikkaluartillugu piareersimajuaannartup inuunerput annaappaat. Anorersuaq peruttulerami tusanngunartumik orpinnik ivigarsuarnillu Sibiriami tamani tamaani takornartaanngitsunik siorsutsitsiuarpoq. Assavut kavaajatta fufaikamik taaneqartartup taliinut morsutsisimallugit isikkavut uunniassimatinniarlugit tukkarsorluta kaavikajaartuarpugut anorersuarlu akerartortarniarlugu eqqarsarlutalu uninngavitsinnit nikeqqikkumaarnersugut. Anorersuaq kiisami qatsormat suna tamarmi nipaallilluinnarpoq. Taamaallaat tigusat imminnut sallaatsumik oqaluunnerat tamatigut tamaani tusarsaalluni. Anori nillertoq suli orpiit akornisigut sallaatsumik siorsualaaraluarpoq. Anorersuarmulli misigisimasatsinnut sanilliullugu suunngilaq. Eqqaamalluanngilara qanoq sivisutigisumik tamaani tammaarsimanerluta. Uannulli naassaanngiusartutut misinnarpoq. Sakkutuut naalagai arlalialuit ataatsimut katersuussimapput takusaqarniartutullu pissuseqarlutik aggerfigisimasatta tungaanut qinertarlutik ilaannikkullu nalunaaquttatik qiviartarniarlugit. Misigisimavugut sumik pisoqaraluttualersoq pissangaleraluttuinnarlutalu. Aallakaatereerpagut atuffassissutit nangeqattaartut pisummik angalanersuaq immikkoortut arfineq-aappaat arfineq-pingajuallu, atuffassisuulluni Hans Holm, 1987-imi immiussaq.